Zazatu chimwemwe masamba mchezo mwa Malawi kusangalala after timu ya Malawi ya National Women's Football mwenepo inyadira timanena kuti Scorchers anakwanisa kupolisa timu ya Ghana ngesazona kuti Malawi zipezere mwayi mu 2027 FIFA Women's World Cup imene izachitika ku Brazil naso nkumati imeneyonso ndaititi forokozeni bwinobwino moti anthu akusangalala zakhala bwanji kwenekwene ndithu makosana ambiri tikutsatira bwino kuti Scorchers khala agwira ntchito yotamandika kwambiri imene ali ku dziko la Morocco imene ya Malawi AFCON kwena kunena kuti Women's African Cup of Nations ndiye kumene kumakosana tikatsatira bwino kuti Scorchers khala akuchita bwino kwambiri group imene anapasidwa group C jamu group imene yasewera ndi matimu nga Nigeria yomweno Malawi anakwanisa kuikwapula pamenepo anaseweranso ndi timu ya Egypt komwenso anakwanisa kuithibula ono anapunthwa after atamenya ndi timu ya Zambia kosi ngakhale anapunthwa ano anakwanisa wanga qualify ni go aggregate kuchoka pamenepo atachita qualify kuchoka ma knockout stages ma Scorchers anapasidwa timu ya Ghana ino akhala kusewera ndi timu imene ku game imene inali kudzulo usiku wapita ezi kuona kuti Scorchers analimbikira kwambiri kuna tokweza flag ya Malawi itisa patali kwambiri zomwe ndi zimene zachitika usiku umeneko ku Morocco kosi game imene kuti yathera 2-1 ma Scorchers kupambana kuyambirira Ghana imene akwanisa kuchinya chigoli kenako Malawi mabwera pambuyo konse zigoli za Malawi zabwera kuzera kwa temwa cha winga lino chigoli chachiwiri chabwera kuchoka kwa Rose Kamtsere imene zapangisa zona kuti Scorchers akwanise kupanga qualify mu FIFA Women's World Cup izachitika ku Brazil chaka cha 2027 zito ndikoyamba history ya Malawi kupanga history basi zinachitika kale lonse Malawi yatimirira pamene pafuneza bwino zonse sungwana amene agwira ntchito tamandika amene ku Morocco kaye kumene koko inatemwa cha winga mvezona kuti temakunyadirani kuti imvesa kukoma kwambiri ngati Malawi ngati dziko ifokondwera kwambiri funanza bwino zonse kumene chita bwino kwa ino eso ngati dziko ndakuti tachita bwino kale panopa ndakuti ku Africa kuno anthu akukamba za Malawi ku Africa kokha dziko lonse lapansi anthu akukambirana ndithu kuti Malawi yakwanisa kupanga qualify kupanga mbiri iliyoti sizafufutika mpaka kalekale bika ndithu linyamula kumeneko ayi mmene monkhani zake nimezayendera kutheka makosana tini maganizo pankhani imene kuti maganizo alipo fulokoza comment section umati mwapereka tikumbukireso kulemekeza maganizo anzathu ngati sinapanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndithu panga subscribe ndicho kati nkhani zambiri zikumachitika ndithu zitha kufikira osavuta.